Un bestuurskantoor completamente renoba, modernisa, caminda cu ora nos a drenta pa haci trabounan, mi ta kere DW lo splica esaki tambe, cierto momento nos a kere cu e trabounan lo por ta hopi menos y a tra a haya manera ta bisa hopi spirito cu a sali como si fuera cu ta den un santana. Nos tabata ta cu cierto momento mester a cambia tur loke ta trata coriente, mester a drecha un cantidad di cos, tabatin e parti di e flur na entrada di bestuurskantoor cu practicamente tabata cayendo den otro, ke men literalmente bestuurskantoor tabata cayendo den otro. A mira hopi cuestionamento y atrobe mi ta haya esaki sumamente lamentabel, paso cierto momento politiconan mester realisa no ta ora bo ta den oposicion bo tin un lenguahe y ora bo ta den gobierno bo tin un otro lenguahe. Mi ta kere politiconan mester tin un standard, no double standard. Awe mi por a scucha criticanan di e partido avp, entre otro di e ex minister di Infrastructura, señor Sievinger, di señor Mike Eman, hendenan cu ora nan tabata den gobierno a bisa cu bestuurskantoor kier a worde bendi, mester para p'e, ta patrimonio di pueblo, ta di nos e ta, y awor aki nan ora ta inverti den djele, un gobierno ta sinta y bisa tende nos ta bay inverti pa drecha e desaster cu a keda atras, a drecha un cocolishi bunita, construi un cocolishi bunita, pero e cara di nos bestuurskantoor tabata den un fase masha deplorabel mes. Nos a inverti, mi ta kere awor aki nos por ta orguyoso tambe di e inversion aki cu a tuma lugar, pasobra e lugar aki no ta pertenece na Otmar, no ta pertenece na ningun politico, na ningun gobierno, sino na pueblo di Aruba. Aki den ta caminda hopi reunion a tuma lugar pa marca historia di unda nos pais ta awe. Aki den ta caminda, of aki dilanti ta caminda nos a lanta nos bandera, aki dilanti ta caminda cu tabatin obadanan, aki nan tabatin hopi historia y pesey nos a scoge tambe, a pesar di cu ta costa un poco mas, pa e parti aki, loke nan ta yama e wing B aki, C, sorry, wordo completamente renoba den su estado di monumento manera cu e intencion tabata ta. Bestuurskantoor y nos a tene un aanbesteding, short track un aanbesteding y otro e trabou cuminsa y manera minister bisa, durante di trabou nos a haci un cantidad di trabou grandi, pero na caminda a encontra hopi dificultad. Manera en Hulandes nan ta bisa traslada, bo ta saca di morto fi di ruina nan, fi di ruina cu tin. Esey ta betonrot cu tabatin den e verdiepingsvloernan y portanan, nos a saca tur esakinan, drechanan y naturalmente ta un cooperacion hopi estrecho cu Monumentenbureau pa nos por a renoba e edificio C. Edificio A ta e parti cu ta drenta na parti di Schutterstraat y edificio B cu ta conecta edificio C cu A hunto. Y awor cu mi menciona, nos ta bezig cu edificio D, cu ta nos dilanti, parti pariba, entre bestuurskantoor cu parlamento. Esey ta den un par di luna, nos ta spera di caba, cu esaki nos deliver full proyecto aki, bestuurskantoor completo pa por usa.